Yarenge rero mambia, abanto bacha mpaka nyomba bantebia ng'a omobere otokire, osunaine ase emete ang'e na elami, epaara ekorwa Nyabioto kogenda Nyaikuro, ekenyoro gekorokwa ng'a Nyandemi. Narwa ororo nacha mpaka ororo nanyora na ekeene omonto oyio nabo are ororo, teri esungeti lakini igaa atingeranirie emete omote. Nakera abasigari b'amanga, abasigari buna bachire iga, bairire omobere Nyamira. Mbanyore ekebande kiaye omoguko, ekadi ya ogoaka chikura, edriving license, ne chibesa nchiarenge ororo. Igo twakora ki? Twachia koboka bono mambia, bono mambia iga abana nagenda roche, twanyora rende abana bakora ki? Omosubati onde ogoteba yaya omonto naiteire roche aa, orebwate ekebuyu orenge gochia roche, onyore omonto oitire. Bono eye tokumetie ase ekenyoro, baminto, esirikari tokonye abanto bakoiterwa ase ng'ai, bache gosungusa seito. Ekero bagosungusa seito bono igo mbobe baito, tokonye, tokonye kura. Egento twaikora twanyora, na omogaka bwesibeti buya, naende ekoroka na omonto obwate ebinto biaye. Egento gia kabere, twaichanire sana, ekero kwa egekore giakorekanete korwa maambia mpaka bono twamanyire eserekari tiyarokanera bweka, omogambi ominto otarire ao origerereire, mpaka fata ochire osabire, otebire ng'a baria bakorete egento eke. kebabwatie. Igo asungire nengori, naende akabekerwa chigirobu monwa, ebinto gete igo bono naende atesenenirie atenenirie abegete esuti buya, ebwate na egesemba aa ensemo ng'a nomonto okororekana ore tari mogotu mono, na omoke naende ogokora emeremo.